Ил Дархан Айсен Николаев олохтоох бэйэни салайыныы сэбиэтин мунньаҕын ыытта. Көрсүүгэ республика баһылыгын дьаһалтатыттан, правительствоттан салайааччылар, министрдэр уонна улуус баһылыктара кытыннылар. Мунньахха Айсен Николаев ааһан эрэр сылга үлэ сүрүн түмүктэрин таһаарда итиэннэ кэлэр сыллааҕы соругун билиһиннэрдэ. Ону кытта нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын хааччыйыыга биир сүрүн миэстэни ылар боппуруос тарыып бэлиитикэтин тула ырытта. Итиэнэ аҕа баһылык дойдуга быһыы-майгы судургу буолбатаҕын этэн туран хас биирдии киһи төрөөбүт дойдутун өйүөхтээҕин, инники көлүөнэни патриотическай тыыҥҥа үөрэтиэхтээхпитин бэлиэтээн эттэ. Бэлиэ түгэҥҥэ мустубут оройуон баһылыктара республика бас-көс дьонун кытта улуус сайдыытын тула үлэни-хамнаһы дьүүллэстилэр. Биһи Амма улууһа тыа хаһаайыстыбатын дьарыктан улуус буолбут быһыытынан үрүнээн тыа хаһаайыстыбатыгар кыра туһук үбүлээһин көрүллүөҕэ, элбэх программалар баар буолуохтара уонна ону таһынан бастакы уочарат бу именно продовольственная безопасность бу хомтону күүскэ уруоххайын диэн бары бииргэ оннук үлэлиэххэйин диэн ыҥырыы оҥордо. Оҕону үлэҕэ үөрэтиигэ болҕомтону күүскэ ууруоххайын диэн кэпсэтии ол тула кэпсэттибит.